nempung manis gending Luir saking kawan. Miturut panglayang. Ning ngarsa Surantaka kapulabran. Ngelumbiring tinggal. Masing-masing tinontal. Masing-masing tinanjung tikel. Mawas, mawas, wikraman sira. Kadén sing misi kéto, saja sing maan nyetel itu. Wah. Mas wayah lah. Apa sing nodeng atur gitu. Yah, ternyata ramé nak balik. Ngasing-ngasing ri kolon. Men hebat sih. Mara tukang kendang si terap. Hah. Pesepan lo kok. Cep. Sing tawang timpal gesah. Kowe cek ngangsur lan tiang. Nang cek, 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 kamu lupa. Wah, wah. Cek, cek. Ayo, pungut deh. Cek, cek. Allah, ini. Kéné bé jebok tunas icang sekali. Woi. Yén nemu kelurin magamel, bakal pulas mai. Olos sing benah ké bé jebok seken kal tunas icang dini diajang. Cuk, cuk. Ah. Merkak ulun. Ini bos ngepian arak, mau bedik, kesoknya boyo-boyo gitu nah. Mungkin ulih. Kalau sing kéngkén, yén kalau nyak epi cara jani né, beralih gak mentegang gitu. Dume-dume né jebok bang seken né. Pang sing pocol ngatur ayam, pang sing pocol wak muruk ke lemah udah di gitu. Misi titik hujan, bro. Sepa. Bang timpal mangkian. Kalau ngenyek kalang ini, ingat ben kudang tahun tuh ada bangké viral. Tumben nepuk bangké misi latihan. Ya walau tuh ngalih gitu pasti ngawak lah aku, aku ada ngajak ke mana seni budaya gitu. Pang sing ulah-ulah, lantas itu. Ini kok kalau sing menang ya sekan. Cek, cek. Cek. Cuk. Coba kok, coba kok. Coba, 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 coba. Ngalih, ngalih. Eh, ngalih. Eh, ngalih. Iya, pipis ya, bisa banyak pipis. Ada yang sing ngabuk pipis gitu. Nuk kan yang penasaran. Tinggal aja. Oh, pejemak ke sekangkung. Tinggal deh. Balik mantap gitu. Artinya wah generasi muda yang ngalih mau kita nih. Pipis uang sekali bukan masuk. Ngalih. Satu, dua. Balik mantap dia. Adi nengeng nih. Bareng nak timpal nengeng wong gedé nengeng wis dua sekali gitu. Ngalih. Ini, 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 ini. Ayo, berdiri, berdiri, berdiri. Bangun. Ya, bangun, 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 bangun. Pakaian masuk TV, ini nama ada TV. Bangun. Itu kan jejak, kacau deh, kan. Kacau TV, jejak. Bangun. Oh, ini mesti nanyong. Dengar, dengar. Oyong, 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 oyong. Oyong, oyong. Jang, jang, jang. Sing nengeng, nengeng, urip. Jang sandal, jang sandal itu. Dini jang sandal. Kelak, kasih kampung aja. Mai, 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 mai. Oyong, sing oyong, oyong, oyong. Oyong, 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 oyong. Inilah anak. Ini paling ini di tengah, oyong. Beli kertas aja lagi di tengah. Inilah anak. Jangan, jangan kacau, jangan kacau. Nanang apa kacau? Ya, kalau beli kacau hilang, itu pesing man gitu. Eh, gending mau lupa. Gending, kok apa ingat gending? Pipis dua sekali. Ini nak apa pipis nih, pipis gitu. Gending apa ingat gending? Ngalih berpikir. Ngalih gending apa ingat gending? Nyén ada bapak. Ini ada, adi ngejar gitu. Nyén ada bapak. Hah? Di loto, ada lemur. Ini ada. Hah? Buluwung ada. Eh? Nyén. Nyén. Keras deh ngomong. Apa baca? Ah, nyén, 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 apa? Pak Mancak. Benar, cak nah jani yén Pak Mancak, cak ni kok. Cak, cak. Bungut di kemel, mau kita ini. Mulutmu harus berbicara. Kemelkanlah bungut. Bibih, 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 jadi. Pang sing kalah saing jak kanggo pis 200.000 pedalem, ngedum jak telu gedong-gedongan. Ngalih. Cek, cek. Langsung deh. Cek, cek. Cuk, cuk. Sek, sek. Tapi suud, iko yang suud. Terus nih. Saya mau Boris. Kéwala né, bo. Contoh generasi muda yang patut dilestarikan, ning cenik raga harus melestarikan. Yén orang ngajeng seni budaya di Bali sing iraga gitu. Sing ada pengalih. Pesuang pis, pasti apa pipis. Woi, yang ngorco pesuang pis ngalih. Ngalih. Iya. Ngalih pesuang ngalih. Dalem juga banyak ngecek sekangkung. Nah, oh, ngalih. Oh. Ah. Né sing ja nombok kéto, ya pang nyak, ya melajah kéto. Né ada 17.000 bagi telu kuda. Ada 17. Kalau mangkuk, leh mata usak kéné pas keras lampu sing apa kéto. Aduh, kena sih kayak 27 dibagi tiga. Ini 2.000 apa sih, sih? 2.000. 20 kén 7.000 bagi tiga. Yén bisa nyawab jag doang dong, pis dong. Hah? Hah? Siap. Nah, dong jak telu. Seken dong jak telu. Seken ngabo lu 2.000. Nanah cara ngono jak nanah. Ongeh gitu. Ngabo bang li. Dong ngabo. Apa? Masih uling banyak. Kacau nanah, apa uling kan? Oh. Yang orang makasih ya sing bang pipis. Melang makecrik betel. Bedur gigi gigi betel gigi. Ini beda. Tidak bisa sering apa sare. Apa? Ija laku né. Hah? Awak. Sangkelné suba demen ati. Iya, nyak, apa gedé, apa kenyung buka jani niki sampun sané lereh. Nyak, kadi mangkin alit-alité tureksa kinta adak madan seni budaya. Yén sing uling cenik lantas jani iraga ngajin, buin pidan buin lakar ajeg madan seni budaya. Kéwala wénten pabesen titiang malih siki. Yén pidan raos né madan ulian munyi nepuk né madan timpal, ulian munyi nepuk né madan semeton, ulian munyi nepuk né madan rahayu, ulian munyi sema madan mati. Kéwala cara guminé jani pamekas. Adané buka média sosial, buka jani titiang nunas sujati. Yén becik anggén média sosial, luung ngalih gaé bisa ngidang. Yén pelih ban aba ané madan média sosial bisa lakar nemu kasangsaran. Sangkel né cara jani yén dados tunas tiang. Né cén patut upload, né cén patut sing ngupload. Pang sing buin manipuan iraga ngupload kéné, ngupload kéto, yén suba cemoh lantas agama raga, yén lakar né. Sangkel né jani, ati-ati iraga ngaba né madan média, mungkin kali jani. Pamekasné wénten lantas kadi titiang mangkin. Nyerahka nyat padang ngabih kadi linggih dané Gusti Patih. Pinaka pangambang-ambang niki ring jagat Kediri Raja. Yén raos sing kadi rasa kawicaksanan itu anak. Anak agung pinaka nada niki ring jagat. Ten wénten panyamaan pada napi ké sané makawin. Duaning Ida sesuunan titiang, kabéh déning kaudana dana mantri makasami. Ida wasih ring para panjak. Tur maning I Panjak Sumbakti lantas ngapit ring kadi linggih Ida. Ika ké sané makawin. Jagat riki ring jagat Kediri kadi rasa dan banduh pematan. Yén ja dadi ané madan pemimpin sing kéto. Yén nyak ya nganut né madan pajalan i pangangon sinah luung madan gumi. Kénkén mirib pajalan i pangangon. Mara kedat kadi rasa paningal i semeng sing taén lakar itung né madan isin basang ya puniki. Apa ané itung kén pangangon? Ngelah ya ubuan-ubuan bébék, ngelah ya ubuan-ubuan sampi, to malu itung kén pangangon. Disubané makejang lantas ingon-ingoné ubuané pada ngamah, mara ya ngitung isin basang. Yén nyak kéto i pemimpin lantas ngajak madan gumi sinah madan jagat. Yo. Kala melah adi ukur di jekaden lakun kula. Hei. Hei. Oh. Kartala atin beli anaké buka cai. Hei. Cang Kartala atin beli bagus. Yén orang bagus, bangun baju. Nah, ada, ada. Pang ada ajak beli Fatimah Wirasa lantas dini nih. Saja, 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 cara gending iki. Rikalaning bena idup temadan dadi manusa, apa anggon bena titi pangancan. Ané anggon bena titi pangancan sing parelih, anggon bena titi pangancan sing itu. Yén suba bena apadan mapangancan madan keneh, bena madan rahayu, keneh ané luung alih lakar bena nepuk madan kanti, nepuk madan cinta. Apa bin sing kéto? Bener cara orang di mana? Disubané sangkané manah rahayu, manah madan saja. Oh. Nepuk bena madan kanti, nepuk bena madan cinta. Sangkal cara orang di mana? Men. Iraga idup dadi manusa dini di gumi né. Ayo. Patut iraga malaksana melah, malaksana luung. To patut jalan. Ané kénkén madan laksana melah. Ané kénkén madan laksana melah. Laksana melah sinah petitis ben. Idup ané suci tur nirmala. Disubané bisa iraga malaksana. Disubané bena bisa malaksana. Ditu élah raga ngalih kanti ngalih ané madan semeton. Ngalih ané madan semeton. Apa madan semeton? Apa madan semeton? Semeton sama kelawan ing don. Sama kelawan itu. Ha. Dijahné mirip patung tepuk. Sama patung. Ha. Mana tepuk? Cara orang ini dijahné patung tepuk. Dijahné patung. Cara jani krama dini di jagat Bang. Ngelarang yadnya dini di pura. Aja. Itu iraga makejang patuh tamuh Ida Betara. Sing ada makulit singa, sing ada makulit sibé makejang patuh. Ritatkala diajeng itu. Susuun makejang patuh. Yén banyak itu, namanya mau merayu kan, Bu. Adat Banggai. Teriak. Itu beli teman pengelah hati begitu. Ayo, alus cerita sekarang. Alus itu kena. Ya kan? Alus itu nyemur sekarang. Buat tawang pis 27, masih 17 orang. Buat renot gitu. Mata usah. Kéné bo samur mata nuwa-nuwa. Ibarat sing tua kan. Ya, jangan muda. Kalau alia ibu kurang jani gitu, nah, dini tunas icang ibu di gumin buang jani gitu. Iya, tuh. Mapan itu, padahal ngejer jani dini. Hah? Dini tunas icang alia ibu kurang ukut gitu. Dini udah dialih. Ya. Udah ngalih. Ukut gitu si karuan man gitu. Oh, gitu. Nah, jangan tunas icang, banyak. Bilih-bilih cang idang ayah, jadi sih gitu. Saja. Hah? Kéwala yén benong ayah sing dadi benong harap ngasil. Sing dadi. Sing dadi. Mapan kéngkén. Man. Iraga ngayah di gumi. Oh. Bilih-bilih dadi manusia. Saja. Raosanga makhluk ané utama. Manusia makhluk yang paling utama. Iki tawang nih. Man. Apa niken dadi wang utama juga ya. Wayah. Apa nimittané mangkana? Wenang ya tumulung awak ya maring sengsara. Maka sedana suba karma. Wayah. Iraga dadi manusia raosanga makhluk ané utama. Raos makhluk utama. Mapan kéngkén. Apa ngawéné? Mapan nyidang raga nulung déwék raga uling kasengsaraan gumi né. Ané anggon nulung, eh? Apa anggon nulung? Maka sedana suba karma, perbuatan baik anggon nulung, eh? Buat baik. Contohné bisa ngayah, begamel ngayah, begamel. Cara udah cara jadi ngayah, meresik. Apa aja kebiasaan? Bisa aneh. Jadi asun bisa nyampat. Ngayah nyampat. Oh, angkal. Ih, cara ngoyong di pasih sekan. Adi. Sing dasar patis lho. Man. Akem ya. Tuh, yén sesotan iraga idup di gumi. Sangkal né suba cara munyin ciné mara gitu. Ini raga patuh ané cara munyin ciné mara. Iya, tuh. Kakalan bena nangun madan yadnya dini bena patuh. Pang idiang ikiang mesik madan pikayun. Pikayun. Sangkal sekondén ngelar yadnya apa arti? Sekondén ngelar madan yadnya. Ha, ngalih kan madan duasa. Duasa. Duasa apa? Apa duasa? Dua jaksa, ané dua dadi besik, ané besik ulin berdua. Ané gitu. Bu, eh? Adi ruwet. Adi ruwet tadi. Duasa. Duasa. Oh. Ané dua dadi besik. Ané dua dadi besik. Ané besik ulin dadua. Mula sekan né dua tu apa dadi besik? Man. Angkalan né dua apa? Apa né dua tu? Jani pikangkam semetoné dini ngelarang yadnya, tunas ida Ida Anak Lingsir. Ada kan itu. Masih ngulah. Masih ngulah, nunas padewasan, sing dari becik kén sing kén itu. Ané dua to dadiang besik ya. Yo, né dadiang besik tawang né. Ini patut apa adan mau paiga mau malu sih gitu. Nah. Né cén hari baik, né cén apa adan hari, hari buruk, jadi ada satu di adan itu hidup di Bali. Nah, kalau cara munyin ci mara. Iya tuh. Di Bali bener sing lempas kena mata dua bhinéda. Dua bhinéda. Ada jelék. Ada masih mata dua. Ada dua. Men. Ada bagus, ada bocok. Mana dua bhinéda? Kéwala cang demen cara beli mah. Men gitu. Nolih semangat nik-nik ke diri sih. Ya. Oh. Né generasi-generasi penerus kan ini. Né uling cenik cara munyin di mana? Iya, tuh. Uling cenik lah didik. Didik. Anak kita yang lebih baik gitu menuju jalan yang luwung. Nah, sangkal kan di sekolah né ada pelajaran abjad sih gitu. Cang né matakon ini. Sekarang dia dua piknik ini. Men. Adi bisa A malun daripada B? Yang bisa jawab. Mara maan pis 27 jadi 50 tali ke mana? Nyiap dah beli lagi lepis begini. Bisa jawab. Yang bisa jawab. Adi bisa A malun daripada huruf B? Hah? Ini bodoh di sini. Hah? Saya nggak bisa jawab. Tuh, takon di luar mau ya. Hah, di luar dah. Ini ada orang di luar dah. Adi bisa A malun daripada huruf B? Wah, guru udah kon, wah. Ini murid sing masuk ya gitu. Adi. Angkal iraga ajin huruf A malun daripada huruf B. Artinya iraga harus mementingkan attitude daripada beauty. Wayah. Attitude itu apa? Wayah, kalau kayak gani sing payu-payu. Attitude itu apa? Apa attitude? Tingkah laku. Attitude. Tingkah laku. Ya. Beauty itu adalah penampilan. Diapin jenang beli jelék, kéwala tingkah laku beli luung, to cek. Jelék, jelék dia. Angkal tingkah laku ya, bisa raga matingkah. Oh, biar jelék mendek luung. Dadi astun beli jenang beli bagus. Dadi astun belang beli jelék. Kéwala tingkah laku beli buruk. Nol, betul. Dua kali kita pelajaran di SD. A jak B. A jak B. C itu bisa nomor telu. C ini apa? Apa C itu? Cang. Nawa. Cang. Kéwala, kéwala jani kéné né. Né, né. Apa ngawin beli ngaup nganak? Aduh, apa-apa mirip, Pak. Mapan beli kelawan ci ada né lantas dini di karang pepatihan. Ah. Ngiring minakadi Rakryan Patih. Pinaka pangameng-ameng jagat dini di jagat Kediri Raja. Iya. Yén sing ada né madan pepatih. Pepatih. Nyén lakar ngadah né madan ratu. Nah. Ada né madan Bhagawan Tutu, pangidang ikut pada di Pangikut sih itu. Aja. Bilang kiriang. Masih buku kuping liwat anu. Itu kira anu. Dawa kalih sampun ayas ngijel sirah Sri Nrapati. Durus, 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 mau kajangan Gusti Patih. Duaning titiang para kenduri sareng kalih sampun siaga nyantos kadi sapamedal. Terus. Ri sada kalan itu. Warnana aku mijil. Rakryan Patih Madri Naradanana. Ah, terus. Para muncuk. Lén kadi rasa mesriat galang. Wah, kita paling celaka maka. Titiang para kenduri sareng kalih. Ayo, ingat ika mangka. Duk kapan titiang dong ngiring Gusti. Durus, durus medal karyangan Gusti Patih. Oh, ini durus, durus membawa. Tingkah ning Prabu. Liwas, liwas. Kéngkén cara Patih Kurawa nangkil sing Betara Kresna, wéh. Wir wangsa patra, tripeng wan purba kepasa. Men, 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 kéngkén. Raos ida ni cek kanti rasa cara gedahé kapligang di batu ni. Kéto. Cek ngrepyang ngetis segubet sekitar.